Ko ia kau hanga pē ʻo fakahinohino kitautolu. Ko ʻetau fononga pē Kosipeli ʻa Luke. ʻA ia ko e ʻaho ni, fakahinohino eni ʻo e anga hono ʻomi ʻe Sīsū e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻo ofi mai kiate kitautolu. ʻI he anga fēfē hono ʻomai ʻe Sīsū e puleʻanga ʻo ofi mai kiate kitautolu. Ko e ʻaloʻi ko Sīsū, ʻoku mahino ʻaupito ai kiate kitautolu ia, ko e fakahinohino ko ē ʻoku fai kiate kitautolu ʻi hono ʻaloʻi, ʻi Luke vahe 1 veesi 31 mo e 32. ʻOku mahino kiate kitautolu ko e ʻaloʻi mai ʻo Sīsū, ko e tuʻi ia ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻI he veesi 32 ʻoku talamai, ʻosi ʻene tala e fakahingoa ko Sīsū, hoko ko e ʻAlo ʻo e ʻEiki Taupotu, pea ʻe foaki kiate ia ʻe he ʻEiki ʻa e ʻOtua, ʻEiki ko e ʻOtua, ʻa e taloni ʻo ʻene kui ko Tēvita, pea te ne tuʻi ki he hako ʻo Sēkope ʻo lauikuonga, pea ko ʻene pule ʻe ʻikai ngata. Mahino ʻaupito ai, ngaahi palōmesi ko ē naʻa tau sio ai Fuakava Motuʻa, palōmesi ko ē naʻe fai kia Tēvita, taloni ʻo Tēvita ʻe tuʻu ʻo taʻengata. Mahino ʻaupito ko e puleʻanga ia ko eni, ko e puleʻanga eni ʻe ʻikai ngata. Tau haʻu ko ē ki he talanoa ko Taniela naʻa tau kamata ʻaki, mahino leva kiate kitautolu, ko e fakakakato eni, ko e puleʻanga ko eni ʻe ʻaloʻi ʻe Sīsū ko e tuʻi ai. Ko e puleʻanga ia ʻe tuʻu ʻo taʻengata, ʻa ia naʻe mamata ki ai ʻa Kingi Nepukanesa ʻi heʻene misi ʻe hoko hake ʻi he lotolotonga ʻo e puleʻanga hono fā. ʻAloʻi ʻa Sīsū, talamai leva kiate kitautolu ia, manatuʻi foki naʻe ʻamanaki ʻa Sione Papitaiso ia ko e ʻaloʻi ʻo Sīsū, ko e hoko mai ia ʻa e ʻEiki ke fai e fakamaau mo e fakaʻauha. Ko e ʻaloʻi ʻa Sīsū ia pea tala ki he kau tauhi sipi, ʻi he vahe 2, pea ko e veesi 11, naʻe ʻaloʻi kiate kimoutolu ʻanenai, ʻi he kolo ʻo Tēvita, ha fakamoʻui, ko e ʻEiki Mīsaia. Mahino leva kiate kitautolu tā ko e puleʻanga ko eni, puleʻanga taʻengata ko eni ʻo e ʻEiki, hoko mai puleʻanga Tēvita, ko e puleʻanga fai fakamoʻui. ʻE toki hoko ʻamui ia, ʻa e fai fakaʻauha e puleʻanga ko eni ʻe tau sio ki ai. Ka ʻoku muʻomuʻa mai ʻa e fai fakamoʻui, teuteuʻi ai ha kakai, ke toki hoko mai ʻa e fai fakamaau, mo e fai fakaʻauha. ʻOku mahino ʻaupito pē ko hono ʻaloʻi ʻo Sīsū, ko e kiʻi tamasiʻi ʻoku ʻaloʻi ia ko e Siu. Nofo ʻi he malumalu ʻo e ngaahi folofola, ngaahi palōmesi ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua kia ʻEpalahame, ʻAisake, mo Sēkope. Ngaahi talaʻofa kotoa pē naʻe fai, mo e ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē naʻe fai ʻe he ʻOtua ki hono kakai ko ia. Ki hono kakai fili ko ē ʻi he Fuakava Motuʻa. ʻOku nofo ʻa Sīsū hono ʻaloʻi, he malumalu ʻo e ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē, ʻa e kakai fili ʻo e ʻOtua. Mahino ē ʻoku ʻaloʻi ʻa Sīsū ko e ʻIsileli. Tangata ʻIsileli, tangata Siu, tangata ʻIsileli, mo e matakali ʻo Siuta. Luke vahe 2, veesi 21 ki he 23, talamai kiate kitautolu ai, hokosia hono ʻaho valu, naʻe kamu ia, hangē pē ko e tamasiʻi Siu kotoa pē, pea fakahingoa ko Sīsū, pea naʻe fai foki mo hono fakatapui. Mo e meʻa pē ko e talu ko ē ʻa e hanga ʻe he ʻOtua ko ē ʻo fakapoongi ʻa e ʻuluaki tama ko ē ʻi ʻIsipite. Naʻa nau fononga mai ko ē pea naʻe tuʻutuʻuni leva ʻe he ʻOtua, ko e ʻuluaki tama kotoa pē, ʻuluaki tama tangata kotoa pē ʻe fanauʻi ʻi ʻIsileli, fakatapui ia ko e ʻinasi ia ʻo e ʻOtua. Naʻe pehē pē mo Sīsū, fakatapui ia ko e ʻinasi ia ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku mamata ki ai ʻa kinautolu ko ē naʻa nau mamata kia Sīsū, tangata ko ē ko Simione Temipale, ʻo ne lau ʻa Sīsū ko e huhuʻi ia ʻo Selusalema. Pea ko e fakamoʻui ia. ʻA ia, ʻoku ʻosi mahino ʻaupito pē, ko e ngaahi meʻa fakapapauʻi ia, ʻio moʻoni ko e puleʻanga eni ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga taʻengata eni, ka ko e puleʻanga fai fakamoʻui. Ko honau tuʻi, ʻoku haʻu mo e fai fakamoʻui. ʻOku ʻohake leva kiʻi tamasiʻi ʻi Nāsaleti. ʻA ia, nofo ʻa Sīsū, tupu hake ʻi Nāsaleti, pea Luke vahe 2 pea ko e veesi 40, tupu e tamasiʻi ʻo ne fakaʻau ke mālohi, fakafonu ia he poto, pea naʻe toka kiate ia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku mahino ʻaupito ʻaupito ko e kiʻi tamasiʻi ko eni ʻoku makehe ia. Mahino pē ko e muimui mai pē talanoa ko eni ʻa Luke, ʻi he meʻa ko ē naʻe tala ʻe he ʻāngelo kia Mele. ʻE ui ia ko e foha, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua Fungani Māʻolunga. Ko e taʻu 12 ko ē ʻa Sīsū, ʻa ia ko e konga pē ʻoku tau ʻilo, mei he taimi ko ē vahaʻa taʻu ko ē, mei heʻene kei tamasiʻi, ʻo aʻu ki heʻene taʻu 30. Ko ʻene taʻu 12, Naʻe fai kiate ia ʻa e tuʻutuʻuni ʻo e kiʻi tamasiʻi Siu kotoa pē, naʻe ʻave ia ʻi hono taʻu 12, naʻa fononga mo ʻene ongo mātuʻa ki he kātoanga Pāsova ki Selusalema. Pea naʻa foki mai ongo mātuʻa kae ʻalu ʻa Sīsū ia ki he temipale. Mahino ʻaupito pē ai, naʻe kei siʻi ʻa Sīsū ia kuo ʻosi mahino ki ai ko e tuʻi ia ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai ʻene misiona ʻaʻana ia, pea ko ʻene misiona ko ia, ʻoku manatuʻi e meʻa ko ē naʻe lau ki ai ʻa Malakai vahe 3 veesi 1 ki he 4. Naʻe pehē foki ʻe Malakai vahe 3, ko e te u tuku atu ʻeku talafekau ke teuteu ho hala. Pea ko e ʻEiki ko ē ʻoku mou kumi ki ai, te ne haʻu fakafokifā pē ki hono temipale. Naʻe mahino ʻaupito kia Sīsū ko ʻene misiona ʻaʻana ke ʻalu ki he temipale ʻo e ʻOtua, fakatatau ki he fakahinohino ko ē ʻa e Fuakava Motuʻa. Naʻe kumi e ongo mātuʻa ʻosi e ʻaho ʻe tolu, pea na maʻu atu ia ʻoku nofo he haʻohaʻonga ʻo e kau faiako lao ko ē ʻo haʻa Siu. Ko e meʻa ʻoku mālie heni, koeʻuhi ʻoku mahino ʻaupito pē ki he fakamatala ko ē ʻa Sīsū ia, ʻa ia ko ʻene tala ko ē ki heʻene ongo mātuʻa, naʻe ʻikai te mo ʻilo koā ʻa e pau ke u ʻi he fale ʻo ʻeku Tamai. ʻIkai naʻa mo ʻilo kuo pau ke u ʻi he ngāue ʻa ʻeku Tamai. ʻA ia, mahino ʻaupito pē kia Sīsū ko e ngāue ʻene Tamai, ko e ngāue ʻoku fai he temipale. Ko e temipale, ko e fale ia ʻo ʻene Tamai. Ko e feituʻu ia naʻe tuʻutuʻuni ʻe hoko mai ʻo ʻalu ki ai, ke mahino ki haʻa Siu ko e tuʻi eni, ko e tuʻi eni e puleʻanga, ʻoku ne ʻomai e puleʻanga ki honau lotolotonga. Kae kehe, naʻe foki leva Sīsū mo ʻene ongo mātuʻa, pea ʻikai ke tau toe ʻilo ʻe tautolu ha talanoa ki heʻene kei siʻi. Faʻu pē Molitoni e himi 616, tā ʻoku ʻikai puli he tamasiʻi ʻi langi, ʻa ʻoku manatuʻi hotau ʻEiki, hotau ʻEiki mo, ʻa ia, naʻe hanga pē ʻo fakamatala ʻe Molitoni ai, mahalo naʻe nofo Nāsaleti pē, naʻe fai ʻi Nāsaleti, ngāue e tamaiki, utu vai mo keli, naʻe tauhi tamasiʻi. Ko e fānau foki naʻe tupu ʻa Sīsū, mahalo naʻe toko fitu. Pea ʻoku mahino naʻe pekia ʻa Siosefa ia, ʻoku kei siʻi pē ʻa Sīsū, pea kei iiki e tamaiki, pea ko Sīsū naʻe tō ki ai e mamafa hono ʻohake ʻo honau kiʻi fāmili. Mahino pē ko ia naʻa ne fai e ngāue fakatufunga mei Nāsaleti, ke maʻu ai ʻenau sēniti ke fai ai honau tauhi. Kae kehe, ʻoku mou sio ki he ngaahi tūkunga ia naʻe ʻohake ai ʻa Sīsū ʻi he vahaʻa taʻu ko ē ʻene kei tamasiʻi ki hono taʻu 30. ʻOku ʻikai ke tala mai kiate kitautolu pe naʻe anga fēfē hono ʻilo ʻe Sīsū kuo taimi ke kamata ʻene ngāue, ʻene ngāue ko ē ʻi māmani. ʻOku fakafokifā pē e talanoa ʻia Luke vahe 3, pea ko e veesi 22, tala mai lolotonga pē fai papitaiso ʻa Sione, ʻe hoko mai mo Sīsū ʻo papitaiso ai. Veesi 21, pea ʻosi e papitaiso ʻa e kakai, pea kuo papitaiso mo Sīsū foki. Pea ʻoku ne fai ʻene hū, ʻiloange naʻe matangaki ʻa e langi, ʻalu hifo kiate ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi ha sino naʻe tatau mo ha lupe. Pea naʻe ʻi ai ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Ko hoku ʻAlo pele koe, ko koe ʻoku ou hōifua ai. ʻOku meimei tatau pē ʻa e ngaahi fakamoʻoni ko ē ʻa e ngaahi kosipeli ʻe tolu ko eni ʻa Mātiu, Maʻake mo Luke. He ʻoku nau sio pehē kotoa pē, ko e taimi pē ko ē naʻe tuku ai ʻa Sione ki he pilīsone. ʻA ia, ʻoku hangē ia ko e fakaʻilonga ia kia Sīsū, ke kamata leva ʻene ngāue fakafaifekau. Haʻu leva ʻa Sīsū, ka ʻoku mahino foki, naʻe pau ke ʻuluaki haʻu ʻa Sīsū ia ʻo papitaiso ʻia Sione, pea toki tuku pilīsone ʻa Sione. Ka ko e anga ia ʻe fokotuʻu mai ʻi he ngaahi kosipeli, ʻe fakaʻilonga. Ko Sione pē, Sione ʻAposetolo, kosipeli pē ʻa Sione, ne tala mai kiate kitautolu. Naʻe ʻuhinga hoko mai ʻa Sione Papitaiso ko e fai papitaiso, koeʻuhi ke ne fakahā ki māmani ʻa e Mīsaia. He fakaʻilonga ʻaki e Mīsaia, ʻa e ʻaho ko ē papitaiso ai ʻia Sione, ʻe hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo tuʻu ai ʻi he tatau ʻo ha lupe. Pea ʻoku mahino kiate kitautolu e talanoa ko eni, naʻe ʻosi e papitaiso ia ʻo Sīsū, pea fai ʻene lotu, pea toki fai e fakapapau ko e hifo e tatau ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni e tatau ʻo e lupe, ʻo ne fakahanga fakahā mo e fakamoʻoniʻi ko Sīsū ia e tuʻi ʻo e puleʻanga, ko ia ia ʻoku haʻu ke ʻomi e puleʻanga ʻo e ʻOtua ke ofi kiate kitautolu. Sai, ko hono ʻaloʻi ko ē ʻo Sīsū, mahino kiate kitautolu naʻe ʻaloʻi ʻa Sīsū he kuonga ʻo Hēlota ko e Lahi. He talanoa ko ē e ngaahi kosipeli ko ē ʻa Mātiu, naʻe hoko ki Selusalema ʻa e kau maki ʻi he kuonga ʻo Hēlota Lahi. Naʻe hala ʻa Hēlota Lahi ʻi he taʻu 4 K.M., pe ko e BC, before Christ. Pea ʻoku mahino, naʻe ʻaloʻi ʻa Sīsū ʻi he fakaʻosiʻosi e taimi ko ia. Taimi ko ē naʻa ne hanga ai ko ē ʻe Hēlota ko ē ʻai ke tāmateʻi e fanga kiʻi tamaiki, Koeʻuhi ko ʻene pehē ko ē ke tāmateʻi ʻa Sīsū ʻi Pētelihema, naʻa ne fakafuofua mei he taʻu 2 fai ki lalo. ʻA ia, ko e fakafuofua ʻaʻaku mahalo pē naʻe ʻaloʻi ʻa Sīsū ʻi he fakaʻosinga ʻo e taʻu 5 K.M., pe ko e BC, before Christ, pe ko e kamataʻanga ʻo e taʻu 4 BC, before Christ. Kapau ko ia, ʻoku mahino kiate kitautolu ia, ko ʻene taʻu 30 ʻa Sīsū. Fakafuofua, ʻe talamai foki ʻe Sione naʻe kamata ʻene ngāue fakafaifekau, ʻe feʻunga nai mo e taʻu 30, vahe 3, veesi 23 ʻo Luke. Feʻunga nai mo e taʻu 30 taʻu ʻene kamata ngāue, pea naʻe lau ko e foha ia ʻo Siosifa, ko e foha ʻo Helai pea hoko atu ai. ʻA ia, kapau ko e taʻu 30 ʻo Sīsū ʻene kamata ngāue, ʻoku ou fakafuofua naʻe kamata ʻene ngāue he taʻu 26, pe ko e taʻu 27 TS, TS pe ko e AD, manatuʻi foki ko e AD, ko e Anno Domini, ko e ʻi he taʻu ʻo hotau ʻEiki. Ka ko e TS, ko e taʻu ia ʻo Sīsū. K.M., ko e kuonga muʻa ia, kuonga kimuʻa ʻia Kalaisi, BC ia, AD, ko e TS ia, ko e taʻu ʻo Sīsū. ʻA ia, ko e fakafuofua ʻaʻaku, mahalo pē naʻe kamata ngāue ʻa Sīsū he taʻu 27 TS. Ka ʻoku afe e tokolahi ʻo e kau failotu kalafi, kau ako, ke nau fakakaukau, koeʻuhi ko e talamai ko ē kiate kitautolu he kamataʻanga ʻo e vahe 3 ʻo Luke, naʻe kamata e ngāue ko ē, e ngāue fakapalōfita ʻa Sione ʻi he taʻu hono 15. Taʻu hono 15 ʻo e pule ʻa Taipilio Sisa. Naʻa tau pehē foki he uike kuo ʻosi, naʻe pule ʻa Taipilio Sisa, ko e taʻu 14 ki he taʻu 37 TS, taimi ʻo Sīsū. ʻA ia, ko e taʻu 15 ko ē ʻo ʻene pule, fakafuofua ko e taʻu 29 TS, pe ko e taʻu 28. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke fuʻu faikehekehe fēfē, ka ko e tokolahi e kau ako ʻoku nau pehē ko e taʻu 29 TS naʻe kamata ʻene ngāue, taʻu ʻe tolu, ʻa ia naʻe pekia ʻa Sīsū he taʻu 33 TS. Ka ko e fakafuofua ʻaʻaku, naʻe kamata ngāue ʻa Sīsū he taʻu 26 TS, pea naʻe pekia he taʻu 30 TS. Ko e hanga ʻe Luke ʻo fakamatalaʻi ʻa Sīsū ʻi hono tohi hohoko, ʻo ne ʻave ʻa Sīsū ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko hono moʻoni, hanga ʻe Luke ʻo talamai kiate kitautolu ko e kamataʻanga foʻou eni, ko e ʻĀtama kimui eni. Meʻa ʻoku lau ki ai ʻa Paula ko ia ʻi 1 Kolinitō vahe 15 veesi 45, ko e ʻĀtama ʻuluaki, naʻe hoko ia ko e kakano moʻui. Ko e ʻĀtama kimui, naʻe hoko ia ko e laumālie foaki moʻui. Life-giving spirit. ʻOku mahino ʻaupito ko e fakamatala ʻa Luke ʻoku ne fakamahino kiate kitautolu ko e ʻĀtama kimui ʻa Sīsū, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ko e kamataʻanga foʻou ia ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Manatuʻi naʻe ngaohi foki ʻe he ʻOtua ʻa ʻĀtama ke pule ʻi hono puleʻanga. Naʻe ngaohi ʻa ʻĀtama ke tuʻi. Naʻe ʻange ki ai ke pule ki he meʻa kotoa pē kuo ngaohi ʻe he ʻOtua. Ka ne mole ʻa e mafai pule meia ʻĀtama, koeʻuhi ko ʻene talangataʻa ki he ʻOtua. Hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa Sīsū Kalaisi, talamai leva ʻe Luke, ko e ʻĀtama kimui ia. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu, ko e misiona ko ē ʻa e ʻOtua ko ē he fakatupu ke fokotuʻu hono puleʻanga ʻia ʻĀtama. He toe fokotuʻu foʻou ia, ʻi he hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e anga ia hono ʻomai ʻe Sīsū e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻo vāofi mo kitautolu. ʻOku ne hanga ʻe ia, ʻoku ne hoko ia ko e ʻĀtama kimui. Koeʻuhi ʻoku fokotuʻu ia ko e pule, ko e meʻa kotoa pē, kotoa pē, naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua. ʻĀtama kimuʻa ko e tangata ia, ko e meʻa efu ia. ʻĀtama kimui ko e tangata ia mei langi. Ko e hangē tofu pē, ngaohi kitautolu ʻi he ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki, ʻe fanauʻi foʻou kitautolu ʻi he ʻīmisi ʻo e tangata mei he langi. Pea ko kitautolu ʻoku tau hoko ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, fanauʻi foʻou kitautolu ki hono fāmili, ʻoku tau hoko kitautolu ki he ʻīmisi ʻo e tangata mei langi, ʻo e ʻĀtama kimui. ʻA ia, ko e foʻi talanoa ia ʻo e ʻomai ko ē ʻo e puleʻanga ʻi he kamataʻanga, puleʻanga ʻo e ʻOtua, hoko mai ko e puleʻanga fai fakamoʻui, ʻoku ʻomai ia ko ʻĀtama kimui, mahino ʻaupito pē ko ʻene hoko mai ke ne pule ki he meʻa kotoa pē. Manatuʻi foki ko e tangata, ongo tangata taʻehangahala pē ʻe ua ʻi he fakatupu ʻa e ʻOtua. Ko ʻĀtama, naʻe ngaohi ia taʻe haʻane angahala, toki angahala ia kimui. pea mo Sīsū Kalaisi, naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua taʻe haʻane angahala. Pea naʻe ʻikai pē toe angahala ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ko Sīsū Kalaisi pē ia ʻoku tuʻu he tuʻunga ko ē ʻo e tangata naʻe fakatupu he kamataʻanga. ʻOku lava ke ne puleʻi e meʻa kotoa pē, kotoa pē ʻa ia naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua pea te tau sio ai. Kae kehe, ko e fili lahi, ʻa ia ko e kamata ko ē ngāue ko ē ʻa Sīsū, ne hanga leva ʻe Sīsū ʻo haʻi ʻa Sētane. Meʻa mahuʻinga ʻaupito. Ko e talanoa ko ē ʻa e ngaahi kosipeli ʻe tolu, ʻoku ne hanga pē ʻo talamai kiate kitautolu naʻe kamata e ngāue ʻa Sīsū ʻaki ʻene lavaʻi ʻahiʻahi ko ē ʻa ia naʻe fai ʻe Sētane. Mou ʻilo pē hono ʻuhinga ʻene lavaʻi ʻahiʻahi. Ko e hanga ia ʻe Sīsū, mahino kiate kitautolu, ko e taimi ko ē ʻoku fetaulaki e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e puleʻanga ʻo Sētane, ʻo hanga ʻe he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻo haʻi ʻa Sētane, fakavaivaiʻi ʻa Sētane, ka ne hanga ʻo vete ange ʻa e kakai mo e meʻa moʻui kotoa pē kuo haʻi mo fakapōpulaʻi ʻe Sētane. ʻOku fakamatala kiate kitautolu ia ʻe Sīsū he vahe 11 ʻo Luke, Luke vahe 11, ne hanga ʻo talamai ai kiate kitautolu ʻa e meʻa naʻa ne fai ko ē ʻi hono lavaʻi ko ē ʻo Sētane ʻi hono ʻahiʻahiʻi ia. Luke vahe 11 pea ko e veesi 21. ʻA leva ʻa Sīsū ʻo talamai kiate kitautolu, ka ʻai mahafu ʻe ha toʻa ʻo leʻohi hono lotoʻā, ʻe malu ʻene ngaahi meʻa. Ka ʻoka ʻiloange ʻe haʻu ha tokotaha ʻoku toʻa ange ʻo ikuna ia, ʻa ne ʻave ʻa e mahafu kotoa ʻa ia naʻa ne falala ki ai, pea te ne toki tufa ʻene vete. Mahino pē ko e meʻa ʻoku fai ʻe Sīsū. Hanga ʻe Sīsū ʻo ikunaʻi ʻa Sētane ʻi he kamataʻanga pē ia ʻo ʻene ngāue. Ko e ʻuluaki meʻa ʻoku ne fakamahino kiate kitautolu ko e tuʻi eni ʻo e puleʻanga taʻengata, he ʻoku ne ikuna ʻe ia ʻa e puleʻanga ʻo Sētane. Ko e puleʻanga ia ko e fili lahi taha ia ʻo e ngāue kotoa pē ʻa e ʻOtua talu mei he fakatupu. Talu mei he fakatupu, ko hotau fili lahi taha ʻa e puleʻanga ʻo Sētane, ʻoku ne fakapōpulaʻi kitautolu ʻo aʻu ki he mate. Pōpula ki he angahala, pōpula ki he mate, pōpula he meʻa kotoa pē. Hanga leva ʻe he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻo vete ange kitautolu mei ai. Ko e mahino leva ʻe Sīsū, ko ʻene ngāue ʻoku fai, ʻoku ne hanga ʻo tufotufa ʻa e ngaahi koloa kotoa pē naʻe tauhi ko e koloa ia ʻa Sētane. Hanga ʻe he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻo tufaki ia kiate kitautolu. Pea ko ʻene taumuʻa ke ne hanga ʻo fakamatala kiate kinautolu, he ʻoku ne pehē ʻene fakamatala, ko e ʻuhinga ia ʻene fai fakamoʻui, ʻene lava ke kapusi ʻa e tēvolo. Naʻa nau pehē foki nautolu ko ʻene kapusi tēvolo ʻoku fai ʻaki e mafai ʻo Pelisipupe. Talanoa ko ē ʻa Luke ʻoku pehē, ka ʻo kapau ko e māfimafi ʻo e ʻOtua, veesi 20 ʻo Luke vahe 11. Kapau ko e māfimafi ʻo e ʻOtua ʻoku ou fai ai ʻeku kapusi tēvolo, pea tā kuo aʻu mai kiate kimoutolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ko hono lavaʻi ko ē ʻo Sētane ko ē he ʻahiʻahi, ko e fakamahino ʻe Sīsū kuo aʻu mai kiate kitautolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku mahino pē ko e ʻuluaki meʻa pē ʻoku ne fai, meimei ko ʻene ʻuluaki mana pē talanoa ʻi he ngaahi kosipeli ko ʻene kapusi e fanga tēvolo. ʻO ne hanga ʻo fakamahino kiate kitautolu, ʻo ne fakamoʻoni kiate kitautolu kuo aʻu mai e puleʻanga ʻo e ʻOtua kiate kitautolu. Ne toe fakamahino pē ʻi he talanoa ʻi Luke vahe 17, ko e veesi 21, he koeʻuhi ʻoku fakakaukau foki e niʻihi ia ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e meʻa ke nau kumi ki ai, kumi ki hē, pe kumi ki hē. Talaange ʻe Sīsū ʻi Luke vahe 17, veesi 21, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke kumi ki hē, pe ki hē. He vakai, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi homou lotolotonga. ʻA ia, mahino ʻaupito ko e hoko mai ʻa Sīsū, ʻikai ngata pē ko e tuʻi e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ka ʻoku ne ʻomai e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻo ne ikuna ʻaki e puleʻanga ʻo Sētane, pea ne hanga ʻo fakahinohino ai kiate kitautolu ʻa e tōʻonga moʻui ko ē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sai, ko e ngāue kotoa pē ʻa Sīsū ʻoku ne fai, ne hanga ʻo fakamahino ai kiate kitautolu ʻa hono ikunaʻi e puleʻanga ʻo e tēvolo. Taimi kotoa pē ʻoku nau fehangahangai ai mo e fanga tēvolo, Luke vahe 4, veesi 34, fehangahangai mo e fanga tēvolo, ʻoku kalakalanga mai e fanga tēvolo, ʻoku nau ilifia kinautolu ʻi he ʻEiki. Kuo ke haʻu ke fakaʻauha kimaua, ʻoku ou ʻilo koe, ko e tokotaha tapu koe ʻo e ʻOtua. ʻIkai ngata ai, ka ko Luke vahe 8, veesi 28, Luke vahe 8, ko e veesi 28, ko e meʻa tatau pē. ʻOku hangē ʻoku ongoʻi ʻe he fanga tēvolo, ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fakamamahiʻi kinautolu. Taimi kotoa pē ʻoku fotu ai ʻa Sīsū. Luke vahe 8, veesi 28. Ko e fotu pē ʻa Sīsū, pea ʻi heʻene ʻilo ʻa Sīsū ʻe he tēvolo, naʻa ne kaila, ʻo ne hinga atu ki ai, ʻo ne lea leʻo lahi ʻo pehē, ko ho hā au ʻe Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua Taupotu, ʻoku ou kole kiate koe, ke ʻoua naʻa ke fakamamahiʻi au. ʻA ia, mahino ko e sio ki he mafai ʻo e puleʻanga. Puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku naʻa mo ʻene fotu pē puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻosi fakamamahi pē ia kia Sētane mo ʻene ngaahi kongakau. Ko e kongakau ko eni naʻa nau hanga ʻo ului sino e kiʻi tangata ko eni he vahe 8 ʻo Luke, naʻa nau kole kiate ia. ʻI he veesi 31, veesi 30, fehuʻi ʻe Sīsū kiate ia, ko hai ho hingoa, pea ne tali, ko Kongakau au, he tokolahi e tēvolo naʻe hū kiate ia. Pea nau kole kiate ia, ke ʻoua te ne tuʻutuʻuni ke nau ʻalu mei ai ki luo. ʻA ia, mahino ʻaupito mei heni ia, ʻoku mafai, ʻoku pukepuke ʻe Sīsū ia e mafai ʻo e tēvolo. Maʻu pē ke mahino ʻaupito ʻetau ngaahi ako ko eni ʻoku fai ʻe siʻi ngaahi tokoua. ʻOku ʻikai ke ha mafai ia ʻo e tēvolo ʻiate ia pē ke ne fai ha meʻa. Ko e kakai ʻoku nau pehē, ʻō, ko e lelei kotoa pē ia ko e ʻEiki, ko e kovi kotoa pē ko Sētane. ʻOku ʻikai ke ha mafai ia ʻo Sētane ke ne fai ha kovi ki ha taha. Tuku kehe ʻo ka toki tukuange ʻe he ʻEiki, he ʻoku nau kole kiate ia. ʻI he lea ko ē ʻoku ngāueʻaki ko e vahe 8 veesi 31 Luke. ʻOku nau kole ki he ʻEiki, ke ne ʻange kiate kinautolu ha mafai, koeʻuhi ke nau fai ha meʻa. Taimi ko ē naʻa ne fekau atu ai e toko 72, ʻe fekau ko ē ʻe Sīsū e toko 72, ʻe Luke vahe 10, ke nau ʻalu ʻo malangaʻaki e puleʻanga, ka nau ō mo e mafai faitoʻo mahaki mo kapusi tēvolo, ko ʻenau foki mai. Naʻa nau ō mai ʻo fakamatala e kau fakamoʻoni, nau pehē, ʻEiki, naʻa mo e kau tēvolo, naʻa nau fakavaivai kiate kimautolu, koeʻuhi ko ho huafa. Pea ne pehē kiate kinautolu, ne u toutou sio ki he tō ʻa Sētane mei langi, ʻo hangē ha ʻuhila. ʻA ia, mou sio ki ai, ʻikai ke ngata pē ʻia Sīsū. ʻOku mahino eni ko e kakai ko ē ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo ui mai ke nau hoko ko e kakai ʻo e puleʻanga. Ko e kosipeli ko ē ʻoku tau ʻalu mo ia ʻo malangaʻi, e kosipeli ʻo e puleʻanga, ʻoku ne fakavaivaiʻi ʻe ia ʻa Sētane. Ko ia, ʻoku hanga leva ʻe Sīsū ʻo veteange siʻi ngaahi kakai, meʻa ko ʻene fakamoʻui mahaki, ʻa ia ko hono veteange, talamai ʻe Luke vahe 4, veesi 40, ko e ngaahi mahaki kotoa pē. Mahuʻinga ke ke hanga ʻo ʻilo, ʻoku mafai ʻe Sīsū e ngaahi mahaki kotoa pē. Mahalo pē te ne lava fakamoʻui ho ngaahi mahaki, mahalo pē ʻe ʻikai, ko e ʻoku faʻiteliha pē ʻEiki. Ka ko e ʻuhinga ko hono mafai fakamoʻui mahaki, ʻoku ne palōmesi ʻaki kiate kitautolu ha sino toetuʻu. Sio, talamai kiate kitautolu vahe 4 veesi 40, ko ʻene ʻilonga kinautolu, naʻe ʻi ai hanau kakai naʻe puke ha faʻahinga mahaki kehekehe, naʻe ʻomi kinautolu kiate ia pea ne kamata fakamoʻui kinautolu. ʻA ia, ne veteange kinautolu, meʻa ne veteange, ko e ngaahi fakamoʻui mahaki kotoa pē ʻoku fai ʻe Sīsū, ne veteange kakai mei he pōpula ki he ngaahi angahala, ki he ngaahi mahaki. Mahino ʻaupito ē ko e taimi ko ē te tau nofo ai he puleʻanga ʻo e ʻOtua, heʻikai toe ʻi ai ha mahaki. Ko e meʻa ʻoku tau fiefia ai ke tau nofo ʻamanaki lelei, puleʻanga, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ena ʻoku haʻu mo Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga ʻoku tau lotu ai ko e lotu ʻa e ʻEiki pea tau kole, ke hoko mai ho finangalo, hoko mai hoʻo pule, hangē ko ia ʻi he langi, ke pehē foki ʻi māmani. He ko e pule ʻa e ʻEiki taimi ni, fai pē ʻi he langi, ʻio ʻoku ne puleʻi pē ngaahi meʻa kehekehe ʻi māmani, ka ʻoku teʻeki ai ke ne fakavaivaiʻi fakaʻaufuli ʻa Sētane, ke tuku ko hono tuʻunga vaʻe. Toki fai ia ʻo ka toe hāʻele ʻangaua mai e ʻEiki, hili ia, ʻa ia ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau mamata ai ʻoku fai ʻe Sīsū. ʻOku ne hanga ʻo fakahinohino kiate kitautolu ʻa e moʻui ko ē ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa tautolu ko ē ʻoku tau tui ki he ʻEiki. Sio, ʻikai ngata pē ai ka ʻoku ne hanga ʻo veteange kakai, ʻoku ne ui mai e kakai kiate ia. Sio, ko e kiʻi kakai ko ē ʻoku ne ui mai kiate ia, ne ui mai e kau ʻaposetolo. Luke vahe 6 ia, veesi 12 ki he 16, ne hanga ʻo fakahingoa kinautolu ko e kau ʻaposetolo. ʻI ai leva mo e kau fefine, nau muimui ki he ʻEiki. ʻA ia ʻoku ne ui mai kinautolu ko hono kakai. ʻIa Luke vahe 8 veesi 1 ki he 3, Luke vahe 8 veesi 1 ki he 3. Mahino ʻaupito ai ko e siʻi kau fefine ko eni, kau ai ʻa Mele mei Makitaline, tuʻunga fafine, naʻa ne fakamoʻui mei he ngaahi mahaki kehekehe mo e ngaahi vaivaiʻanga. Pea Mele Makitala ʻa ia naʻe ʻalu mei ai e tēvolo ʻe fitu, pea pehē ke toutou fakapapauʻi kiate kimoutolu ʻe ngaahi tokoua. Ko Mele Makitala ʻoku ʻikai ko ha fefine feʻauaki. Hangē ko e lahi e ngaahi maʻuhala ko ē ʻoku fai ki ai. Ko Mele Makitala, ko e fefine naʻe moʻua he tēvolo ʻe fitu. Pea hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakamoʻui ia mei ai. Pea naʻe ʻi ai mo e kau fefine kehe pē, ka naʻa nau ō mo ʻenau koloa, ʻo nau muimui ki he ʻEiki koeʻuhi ke nau fai ʻaki hono tauhi ʻo e ʻEiki ʻenau koloa. Mou sio ki he tuku moʻui ko ē ʻoku fai ʻe he kakai ko eni maʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, siʻi kau fefine ko eni. Nau muimui ki he ʻEiki, Ko ia pē ke nau tauhi, ke nau fiemaʻu nautolu ha lakanga, nau muimui pē ke nau tauhi ki he ʻEiki. Ko e siʻi kakai ko ia, e kiʻi kakai ko ē naʻa nau muimui ki he ʻEiki. Talaange ʻe he ʻEiki kiate kinautolu, kinautolu eni ʻoku hoko ko hono kakai ʻoʻona. Ko e kakai ʻa ia ko hono fāmili ia. Ko kinautolu ia ʻa e kakai ʻoku tānaki mai kinautolu he koeʻuhi ko ʻenau fai e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa foʻou ia naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu. Ko kinautolu ko ē ʻoku nau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua pea nau fai ki ai, ko hono fāmili ia ʻo Sīsū Kalaisi. Luke vahe 8 ia pea ko e veesi 21. Ne fakamahino ʻaupito ai ko hono fāmili ia. Ko ʻeku faʻē, ʻoku ngaahi tokoua, ʻa kinautolu fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua ʻo fai ki ai. ʻA ia, mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo ʻilo ko e kakai ia ʻo e puleʻanga. Tānaki mai ʻe Sīsū e kakai ʻo e puleʻanga kiate ia, kau ai siʻi kau fefine ko eni, pea ko e kakai ʻo e puleʻanga, ʻoku ʻange maʻanautolu ʻa e puleʻanga. Ko Luke vahe 12 ia, hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino ʻaupito ki he kiʻi kakai ko eni ʻoku nau muimui holo kiate ia, veesi 32. Luke vahe 12, pea ko e veesi 32. Ne pehē ʻe Sīsū, naʻe ʻi fanga sipi tokosiʻi. Mahino pē ko e kiʻi kakai, ko e kakai tokolahi, tokosiʻi. Pea ko e meʻa pē ʻoku totonu ke ʻilo maʻu pē, tokosiʻi maʻu pē mo ngali vaivai mo tokosiʻi maʻu pē ʻa e kakai ia ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. He ʻoku fāsiʻi e matapā, ʻa ia ʻoku ʻilo ʻe he kakai ʻoku fakatau ki he moʻui. Naʻe ʻi fanga sipi tokosiʻi, ʻoua ʻe manavahē, he kuo finangalo ʻe hoʻomou Tamai ke ʻatu kiate kimoutolu ʻa e puleʻanga. Ke tau tokanga ʻi he kahaʻu ki he moʻui ʻa e kakai ko ia, ʻoku ʻikai ko ha kakai ia ʻoku nau fakatupu koloa ʻi māmani. ʻOku nau liʻaki ʻe nautolu e ngaahi koloa ʻa māmani, koeʻuhi ko ʻenau mataʻikoloa ʻenau kau ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e tupu ʻa e puleʻanga, ʻoku mahino pē ʻoku hangē ha kiʻi tengaʻi mūsita, Luke vahe 13, pea ko e veesi 39, ʻa ia ʻoku tupu e kiʻi tengaʻi mūsita, tupu ki he kelekele, ko e folofola ia, pea tupu ia ʻo hoko ko e lahi. Pea ō mei he manupuna ʻo e ʻatā, nofoʻia hono ngaahi vaʻa, fanga manupuna ʻo e ʻatā, ʻo nau nofo ai. Pea talamai leva ʻe Sīsū, kapau ʻe ʻikai ke mou tali, Luke vahe 18 veesi 17, kapau ʻe ʻikai ke mou tali e puleʻanga ʻo e ʻOtua hangē ko ha kiʻi tamasiʻi. ʻA ia, kiʻi tamasiʻi ia ʻoku falala ki he meʻa ʻoku talaange ʻe heʻene mātuʻa. Kapau ʻe ʻikai ke mou tali e puleʻanga ʻo hangē ko ha kiʻi tamasiʻi, ʻe ʻikai ʻaupito te mou hū ki ai. ʻA ia ko e kiʻi kakai eni ʻoku ne hanga ʻo fekau atu ke nau ō ʻo fai ʻene, ʻa e misiona ko ē ʻa e puleʻanga, nau malanga ki he puleʻanga, meʻa naʻa tau lave ki ai ʻanenai, pea ʻoku nau fakavaivaiʻi ai ʻa Sētane. Pea ʻoku uki kinautolu ʻe he ʻEiki ke nau toʻo honau kolosi ʻi he ʻaho kotoa pē mo ʻamanaki ʻe ʻi ai maʻu ai pē ʻa e ngaahi fakamamahi. Pea ʻe fehiʻanekina kinautolu. ʻA ia ko e kakai ʻo e puleʻanga ko e kakai ʻoku ʻofeina koeʻuhi he ʻoku nau, ko e ʻuhinga hono fehiʻanekina kinautolu, koeʻuhi ko ʻenau tuʻu mo e ʻEiki ʻi he lau ʻa e tohi. Ko e hanga leva ʻe Sīsū ʻo talamai kiate kitautolu, ko ia kotoa pē ʻoku loto ke muimui ki ai, pau ke ne toʻo hono kolosi, pea ne muimui mai. Ko e talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ko e kakai ko eni ʻoku ne hanga ʻo ui mai kiate kinautolu, ʻoku nau moʻui, fai ki he finangalo, fai ki he folofola ʻa e ʻEiki, kuo tohi honau hingoa ʻonautolu ʻi he tohi ʻo e moʻui ʻi hēvani. Ko nautolu e puleʻanga, kuo tohi honau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui ʻi hēvani. Ko e neongo ʻenau kau ki he ngāue ʻa e ʻEiki, ki hono tānaki mai ʻa e utu taʻu, hangē ko e meʻa ko ē naʻe fai ki he vahe 10 ʻo Luke. ʻE ʻikai ke fai ʻaki e fua ʻenau moʻui ʻanautolu pe ʻoku moʻui e ngāue pe ʻikai. Ka ko e meʻa ke tuʻu ai ʻenau fiefia, koeʻuhi he tohi honau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui ʻi hēvani. Ko e fakamahino ko ē ʻe Sīsū ko ē kiate kinautolu ko ē ʻe lahi honau fakamamahiʻi. Talaange leva ʻe Sīsū kiate kinautolu, koeʻuhi he ko e puleʻanga ʻa e ʻOtua ʻoka hili eni ia, ʻe ʻalu ia pea toki toe foki mai. ʻA ia ʻoku ne fakamatala kiate kinautolu heʻenau ofiofi ko ē ke aʻu ki Selusalema. ʻE mahino ʻaupito ʻe Luke vahe 19, naʻe tokolahi e niʻihi naʻa nau fakakaukau nautolu ʻene aʻu ki Selusalema, te ne fokotuʻu e puleʻanga ai. ʻOku mahino pē foki te tau aʻu ko ē ki he ngāue, naʻe kei ʻamanaki pē e kau ako ia ʻe fokotuʻu ʻe he ʻEiki e puleʻanga ʻi he ʻosi ʻene toetuʻu. Ka nau aʻu ko ē ke ofiofi ko ē ki Selusalema, nau ʻamanaki ko ē ʻe fokotuʻu ʻe he ʻEiki e puleʻanga, pea ne hanga leva ʻo fokotuʻu atu ha fakatātā ʻe taha ʻo ne fakamatala kiate kinautolu ʻe ʻalu ia. Ko ia ia, ʻe ʻalu ki ha fonua mamaʻo, ke maʻu moʻona ha puleʻanga, pea ke ne toki foki mai. ʻA ia ko Luke vahe 19 ia veesi 12. Mahino ʻaupito kiate kitautolu ai, ko ʻene ʻuluaki hoko mai, ko hono fakaofiofi mai ia e puleʻanga. Ko ʻene ʻalu ko ē pea toe foki mai, ko hono ʻomai ia e puleʻanga ʻo fokotuʻu ʻi hotau lotolotonga, pea tau kau ki ai. Pea ko e ʻaho ni, tautolu tau kau ki hono puleʻanga, tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui ʻi hēvani, ʻoku ʻomi maʻatautolu e fatongia ke tau kau ʻi hono utu ʻene taʻu, e taʻu ʻo e ʻEiki, pea ʻikai ngata ai. Ka ʻoku tau nofo kitautolu ko e kakai ʻoku nofo ʻaki tali ki heʻene foki mai. ʻOku ʻikai ke tau hangē ko ha kau sevāniti ʻoku nofo noa pē. Ka ʻoku tau nofo, ko e kakai kitautolu, ʻoku tau nofo ko e kau sevāniti fai moʻoni, ʻoku tau tauhi e toenga ʻo e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻEiki ʻi hono fale. ʻA ia ko e fakatātā ko ē ʻoku ne fai, hangē ha tangata ʻoku ne tau, tauhi e kau tamaioʻeiki, toenga kau sevāniti ʻa e ʻEiki ʻi hono fale, fale eni ʻoku tau nofo ai mo hono kakai, ʻo tali ai ki he ʻaho ko ē ʻene toe foki mai. Pea kapau leva te tau mate kitautolu, lolotonga ʻetau tatali ki ai. Talanoa mai leva kiate kitautolu ʻa Luke vahe 16, ʻa e talanoa ko ē ʻo Lāsalosi mo e tangata koloaʻia. ʻOku ʻave kitautolu ia ke tau nofo mo ʻEpalahame, mo Lāsalosi, mo e kakai ko ē kuo tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Tau nofo kitautolu ia ʻi he palataisi ko ē ʻo e ʻOtua. Ko e ui ko ē mo e feituʻu ē ko heli, ʻa ia ʻoku ʻave ki ai e tangata koloaʻia. ʻA ia, ko e meʻa ia ʻe hoko e feituʻu ia ʻoku tānaki kitautolu ki ai, ʻo ka tau ka pekia kitautolu. ʻOku teʻeki ai ke toe foki mai e ʻEiki, ʻene talanoa ko eni ʻe ʻalu, pea toe foki mai. Ka ʻo ka toe foki mai, ʻoku mahino leva kiate kitautolu Luke vahe 19 veesi 17. Kapau ʻe toe foki, ko e ʻaho ko ē ʻe toe foki mai e ʻEiki, ko e kakai ko ē naʻe ʻikai ke nau loto ke tali ke pule e ʻEiki kiate kinautolu. Naʻe ʻomai kinautolu, ko e veesi 27 ko ē vahe 19. Ka ko hoku ngaahi fili, ko ia naʻe ʻikai loto ke u tuʻi kiate kinautolu, taki mai ki heni, pea tāmateʻi kinautolu ʻi hoku ʻao. Luke vahe 19, pea ko e veesi 27. ʻA ia, mahino ʻaupito hē, ʻoku tau kei nofo tautolu ʻo tatali ki he ʻaho ko ē ʻe toe foki mai e ʻEiki, ke toki fai e fakaʻauha. Ka ʻi he lolotonga ni, tau fiefia pē ko tautolu e puleʻanga kitautolu, ʻoku tau nofo ʻaki fai ki he folofola hotau ʻOtua. Sio ko e fanauʻi foʻou kitautolu, talamai ʻe he ʻEiki ko hono fāmili ia. He kakai ʻoku nau nofo ʻaki fai folofola ʻa e ʻOtua, talangofua. Tohi hotau hingoa, tohi moʻui hēvani, ʻe ngata ai, ko tautolu e puleʻanga. Pea ko ʻetau nofo ko ē ʻoku fai heni, ʻoku tau nofo ʻo tatali ki he ʻEiki, ʻaho ʻene toe foki mai, he ko e ʻaho ʻe fai hotau fakamoʻui. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō pē kiate koe, ngaahi lelei kotoa pē ʻoku mau ʻinasi ai. Fakafiefia kiate kimautolu e fakahinohino ʻoku fai he talanoa ko eni, ʻi hoʻo ʻomai e puleʻanga, ʻo vaivai ʻa Sētane, vete ange kimautolu mei he ngaahi faingataʻa kehekehe ʻoku mau moʻua ai, tautautefito pē ngaahi faingataʻa fakasino. ʻE hanga ʻo fakahinohino kiate kimautolu, ʻoku ʻoʻou e mafai kia Sētane. Pea ko kimautolu ho kakai, ke ui kimautolu ke mau nofo ko e kakai, mau fai ki hoʻo folofola. Mau kole ʻOtua ke pehē pē mo ʻemau moʻui, hanga ʻo ʻauhani e ngaahi tafaʻaki ʻemau moʻui, ʻoku ʻikai ke mau talangofua kakato ai kiate koe. Ke mahino ko e kakai kimautolu e puleʻanga. He fakafiefia ʻa e ʻilo pau kuo foaki mai e puleʻanga ʻo e ʻAfiona maʻamautolu, pea kuo tohi homau hingoa he tohi ʻo e moʻui ʻi hēvani. Pea ka ʻiloange kuo mau pekia kimautolu he lolotonga e fonongaʻanga ni, tā ʻoku tānaki kimautolu ia ki he fatafata ʻo ʻEpalahame, mo e toenga e kau māʻoniʻoni kotoa pē kuo fakamāʻoniʻoniʻi ʻiate koe Sīsū, ke mau tali ai ki he ʻaho te ke toe foki mai kuo ke pule ki he meʻa kotoa pē, ke fai e fakaʻauha kiate kinautolu ʻoku ʻikai te nau tali koe ke hoko ko honau Tuʻi, ʻia Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.